ovy'aiterei. Ha mba'eichagua chipápa ko'ápe ojejapo ña Mariana? Ha ko'ág̃a ko rojapo hína pe jejapo pe chipa he'íngo hikuái normal he'i la gente allá. Tradicional. Tradicional-va tripa argolla. Ha jaguereko pe chipa pisýva ha jareko chipita ave ko'ág̃a jaaaumentave jaho la ñande producto Ñame'ẽ hag̃ua la gusto la ñame'ẽ hag̃ua la cliente-pe la gusto ha ha'éva ogustave ogueraha hag̃ua. Ha heta chipápa rejapo ára ha ára. Ha ko'ág̃aite ñaha'ã ndaha'éi la upeichaitéva, pero ñañemu ovaléma ja ovaletereíma la jahasami hag̃ua ko día kóa muy especial ja'e chupe, pero triste también a la vez porque oúva ko mba'asy ndevaiete hína. Ha upévare justamente aporanduse ndéve ña María Ana, mba'éichapa nde mba'épa ikatu emombe'u mba'épa reñandu ko mba'asy tuichaitéva oúva ñandéve ndaha'éiva ko ñande távape, ndaha'éiva ñane retãme añónte, sino que opa henda rupi. Mba'éichapa nembyai, eñandúpa nde hína, mba'épa ikatu emombe'umi ñandéve hese. Che ningo chegolpea vaieterei, porque hetaiterei ñane prójimo oĩ ojegolpea vaieterei. Ñande ko'ápe ha'éta ndéve porque ñande ko'ápe ñañemumi, pero ndaha'éingo la yma guaréicha, peteĩ un cuarto de venta jaguereko. Ndaha'éi ni medio cuarto, ni un cuarto de venta jaguereko. Pero gracias a Dios ovaléma. Oime'ã centímetro'i jepe ñavendéramo javaléma ajépa. Pero ipohyieterei ha itristeterei ko oúva ndaha'éi ñane retãmepe ha hetaiterei ñane prójimo oĩ nomba'apovéiva. Upéicha ha jahasána ko mba'e vai, mba'e triste-gui ha emombe'umi oréve mba'épa nde reñandu rehechávo péicha la nde ko nde trabaja ko ne mba'apoha péicha tuichaite hetaite persona ko ñande távape omongaru, emongaru nde la nde trabajado rupive mba'épa reñandu revy'ápa. Chéngo añesenti porãiterei, añesenti ha'ete chéve la Ñandejára Tupãsy ome'ẽ chéve fuerza. Ha avy'aitereíma che ko ñande trabajo-re, ko trabajo iporãite ome'ẽ ñandéve Ñandejára Tupãsy porque ko'ág̃a peteĩ trabajo iñimportantetereíva ndaha'éi ñandéve añónte, hetaiterei persona-pe oĩ ideprovécho. Hasta jepe'áivo jaju, entonces typycha jatypei ha tatakua jajuguave. Entonces a la vez upéva hetaiterei persona-pe jaayuda ha che aime contenta. Muy feliz ha agradece Ñandejára Tupãsýre la ko'ã oportunidad ome'ẽ haguére chéve.